Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, washilizi watukufu wahe Radio Kazi, na ze radio mbali na mbali kayao, msamila ngamdunga harumwa ye malaho matukufu ya hanu. Handani ngamdjotsaha samaha eka itso kari himi kantsi hule na hule, sha la de maristeki, ze mesures barrières, oliho pvanu rizambao, ye mtoto wa coronavirus ngutsindzo shero kabisa hunu masiwani. Wakati unu rihundre shwabaha sha ukaribisa ye mkalimani waheze janibu zilo kinyume ne sirikali ya Ngazidja, pvo ritsuandza na mele sirikali ya Colonel Azali Assoumani, bwana Abdourazak Razida, ili hudja rarise ndasi naye harumwa masuala mararu, henda masuala mayili muhimu, yaremao wanantsi wakati yanu. Ngaridjuwa ukana ngasina pvandza pvanu randzi ndo mzingaro wa Abdou Hassan wananya, ze janibu zilo kinyume ne yezi wahibu kama haiba shetwani. Karitsuwaona pvanu ikayao ndo wandjiyao, nusu wa Komori ngwadjuse pvanu ye opposition washililia ze dhwamana, pvanu opposition ngwawahara, eba no Abdallah pvo ya zingaro wasa watawa. Windji wa maelezo ngaridjo uzidjuwa pvadzima na Abdourazak Razida. Ngapvo le suala lihusuo ye procureur wahe jamhuri bwana Mohamed Abdou, yatekeleza ukana yeye katsufanya siasa, eka hakahandza afanye siasa, ndo kafanya science politique, ama hafanya sharia, ye mndru wa sharia. Ngaridjo upviri le suala linu wadjau, le suala dziro litsutsuwao o Wakomori makati le suala le coronavirus, mahususu ndeze maiti hena usiku usha, zishelewao harumwa ye masiwa yontsi pia. Yawo nde masuala muhimu ridjo yapvirilia pvanu usoni mwa Abdourazak Razida, handani ngaridjo hunika ze segondi 12, ula ule Wakomori ikao ngwarishiliao harumwa ye Radio Kazi, Wakomori ikao ngwaridungao harumwa ye Facebook FM, ye makati yanu mpamwe ikao ngwehandisiwa harumwa ye cabine technique, ne mwanama Ali Abdou Mkubwa. Wangalizi na waishiadji, ikao ndo wako uridunga kama landa, reka harumwa Facebook, reka harumwa ze radio mbali na mbali, reka harumwa ze réseaux sociaux, jimlifu hazo ikao ndo zuko ushanishiye matangazo yanu. Ho jimlifu wa Komori, rwalo ndani, rwalo pvondze, ngamwabushiriwo unono, bahati ndjema, na nafasi ya mwenshi. Hau tsuhamba tout simplement, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bwana Abdourazak Razida, hare djandji harumwa le suala la Abdou Hassan wananya wazingarwa ni suala la kisiasa. Ngaridjo ndjia harumwa le suala lihusuo ye mtoto wa coronavirus. Na ukana pvanu rizambao, ye ntsi hau mbi na mrwadji, haukana shisiwa sha Mwali, wayo she shitrilwa isolement, shisiwa kamili, e hawa ketsi nyangu, hena usiku, ngapvo za nyumeni zila iya uhishia, ye ministri wa handa wahe ntsi ya Farantsa, hadjitamka ili wonesa ukana inu virus ya nyumeni ikayao ipvenuha harumwa ntsi ya Sud Afrique, ngemkinisho uka nge hunu masiwani. Beke hata mpaka ndapvo hunu sirikali kwadja réagisse. Sha rikandza ridjuwe nyinyi opposition, nganya fikira hindri harumwa le suala ngolio ngarona hama ye opposition. Mdéserté harumwa le suala la corona, karidja ona tsi msanda wa hanu, tsi namna ya hanu, tsi namna itsoka yo, tsi mtsangao nyi opposition harumwa o wana no wade unu, uka ngarona wananyani ngapvo wasaidiyao fikira, ngapvo wasaidiyao zana, ngapvo, eba nyinyi opposition, nganya makalima hindri harumwa mva uhusu le suala linu. Handani bo bedja mdjida na hujibu kana opposition irongowa, parce que juzi ye UPDC irongowa. UPDC na yo ika parti. Yo parti sha yo opposition, uko yo udjo urongolizi wananyao tsena, kwatsina mba tabu tsuka uyontsi. Irongowa par rapport ya le suala ilo. Na mongoni mwa ze ndrongoo ikao ndo zaonesiwa na neto UPDC, même ye déclaration ya UPDC, yonesa usikitifu wenda mno. Parce que ngeladhimu Wakomori waelewe ukana eka kwadja djirenga he mihono mili, watsilewe yezi idjoka wasaidia, minhum yezi itrendilwa yatrendilwa ni Azali. Parce que yo tsi yezi fikiria Wakomori hata. Yo ngeladhimu wandru wazielewe upande uwo. Yo tsi yezi fikiria Wakomori, yezi fikira nkuu zilo harumwa yezi ya Azali yalo nayo, yakadjamiza ntsi, ndi namna kaya djuka ntsi yapvo, yarume ye djahari, hata usiku Mwenyezi Mungu adjo mkusudia yarenge shumbe sha. Ngudjo rumadje kakatsufikiri mara yi. Justement, ndo tsoka ya tsokaya, ye wongo fikiri ka uruma maera ya hindri. Eka uruma maranya, ndo ka mndru akentsi yalale yasiuhe yadjuwe ze ndrongoo zontsi pia. Basi eke hamu yahe ndapvo, hadjoka harantsi hende zahe, mana ngudjuka katsufikiri maranya, yo nde mana ke maranya wa Komori ntsi pia, ho jimlifu wao. Kapvatsi pvahanu upvirao, maranya wa Komori watso ushemeza. Haina pvahanu kaundru ridjoka upvira, ye pvanu, ye pvanu, ye pvanu, ye pvanu, ngonelewa. Donc, iyo mithali ya uonesa ukana, e maranya, Ho ujimlifu wahao, pvanu kaundro ridio, wahisa walemewa. Walemewa ha urumwa nayi, ha ulemewa ha urendesiwa, inde ntsi ukapvatsi, haina tasi wadjuwa, ngo undwe maesha ya indjeza. E maesha zindru pia ngaziheyao, kapvatsi mba indru itso uheya. Na pvo kapvatsi mishahara uheyao, kapvatsi hazi zikireyelwao. Uro wanu wanu ukana kadhalika tufikire maesha yenyu opposition pvanu, kamtsina ndrongo mfikire mara tsuka, kamtsina ndrongo mtsanga, oh. Tsuka, pvanu utsanga pvanu wana mna indji ya utsanga. Pvanu déjà utsokantsi pvanu rizambe. Utsokantsi, efeta utsodjitowa, mndru yakentsi, yambe ka inu ye zimbi, itsofikiri ye maranya wa Komoro. Itsona haja ne maranya wa Komoro. Itsona haja, bala hata mwiso ridjo subuti nambe kana, itsona hata haja no wandru walio pvamwedja nao, warumao, eka tsi nde famiyi yahahe. Donc, yapvo ritsanga. Yapvo, déjà pvo ritsanga, ilo fuvu kuu, utsema mndru yambe. Wanu, wanu itosho, non, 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 apvo tsuka pvo itosha. Non, non, tsuka pvo itosha, ngandzo rilwane ze ndrongo zontsi pia. Wo uhamba, iyo ndjema. Parce que e mwananya uhamba mbadili. Enge pvanu, wakati mtsonesa mba mithali ntiti bubeji. Wakati nabi wahatru ya ere wa usilamu, yadjuwa kahimili wa hashari, gauche à droite, pvanu pvontsi pia. Enge akaharuwa usilamu kudja tuka uwaswili pvanu. Sha hasubuti hazamba, hata mwiso, hadungwa hatolwa mdji. Ntsidiwaze katolwa mdji, harwa iho yazaliwa hula Maka. Hende akautsaha mahala adji réfugié, notamment Madina, et cetera. Donc, ye feta mndru tsosubuti yazambe, harumwa usilamu yamba ziziye, eka kuna ushinda uziziye, hazitrendwa, ho mhono, ziziye he hanywa, eka kuna ushinda uziziye he hanywa, bali ziziye ho rohoni, na iyo ndo udhaifu ha imani, hukoza ho rohoni. Na hukoza no udhaifu. Voilà, undo mwiso. Undo udhaifu. Donc, apvo nge uhwima rizambe pvanu, iyo ngiyo wadjibu. Sha pvanu ngari ladhimu relewane ndrongo ndzima. Okay. Relewane ukana rizalwa harumwa ntsi pvoko Mnyezi Mungu waye, ndo djo shinda iswarifu. Un pays spécial, une population spéciale. Oui. Yaani, entsi ya Komori, une opposition spéciale. Pia tout est spécial, ngamhambio zo ndrongo. Ewa. Tout est spécial harumwa entsi yahatru inu. Na pvanu uyo, pvala mtsongeza pvo namba hindri tsiyeshelea hadisi. Hadisi pvoko ipviri wakati wa hale. Hale yaku. Wakati wazungu wakandza warenge Egypte, wakati wa Napoléon. Basi wo mahalani wadubiya mahalani wambwao Alexandrie. Déjà ngosho le dzina la shizungu. Basi wahundru mndru dja Abdallah Abdou Hassan. Sha haka mdjumwa Abdallah Abdou Hassan, mana yeye kadjaka uwana ha hanywa. Hahimi haka uwana ha zitrendwa. Ndela pvoko hunu rikana masimu na mtsala. Komori. Hatru. Basi wazungu wasana wandjiye hata ula himiliye résistance. Haende mbiyo, haende mbiyo, ende mbiyo, hata wazungu hata walemewa, watsontsavi. Ye plan mwiso ya hwenda bakana rifanya hata rimparise ye iwayi, wola yatrende ye ele jeshi lahao. Basi, apvo wamparisa, wala wandru wazungu wamparisa, wadjuliza Napoléon. Ya ukana, ola mndru, risa rimparisa, ola Abdallah Abdou Hassan mu Egypte, wahe makati yao. Napoléon amba kamtsimuwa, na mumhifadhi. Ba ngamwandzo nionane naye matsoni. Basi wakati yaonana naye matsoni, bo Beidi no Wakomori mridungao, hamwambiya bo Abda, tsikubali ka we shujaa. Wende watsongeze Egypte leo kamili ntsomba ngami nayo mhononi. Apvo nge endrongo nakahutsaha, uke radhi, udje undjiye harumwa e armée royale, ngodjo ke makati yo Farantsa ika harumwa royaume. Ngono baba hadisao. Tafsiri yaani, tswelewa. Sami ngamdjo. Ngodjo sale suala. Sami ngamdjo. Non, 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 non. Nibuli randzi bo Beidi wa Komori djwa hwele babwe kahungua, wangwa djwe parisa uwayi. Basi, ola Abdallah, wakati yo hambiya Napoléon kana, enge tsika wa udjiraliye nawe, nipvaye ye komba yaho ni hudjafi, ndjadjo katsi himise résistance ila. Hatafsiri? Hatafsiri uka hamwambiya ukana, mi ntsi tayari ya ufanya hazi, dami nawe bo mkolo warenga ndzo urenge ntsi hatru mateka. Bahi ula Napoléon hambaliya mbe hatrengweni, ambe harumwa place publique. Haundjiliya undru wa Alexandrie piya, parce que wala sangi ni Alexandrie. Hawambiya ukana, emndru woyi shujaa, wida tsongeza ratsurenge Egypte hata idje hundre leo. Apvo nge, ngamandzo mhule roho yahahe. Namnadje? Ngamandzo mhule roho yahahe, haina mndru mwa Alexandrie ulo pvanu, yabaliye riali 10, yo mithali ntsongo wonesa. Yabaliye riali 10 muhime mrondo, heni mndru yadja vurize riali 10 harimwa libwati linu, basi ngamdjo mfunguwa ni mre huria. Wandru wa Alexandrie, heni mndru hakaushiya upande, habala ze riali 10 zahahe, hende zahe. Pvahe Napoléon hakaushiya ola Abdallah. Hamwambiya ngono, uhimi ngo djailiyo wandru woko hata kwatsuelewa uka pvala ngo wadjailiyo. Uhimi ngo défendre wandru woko hata kwatsina imani ne sentiment ya uhudjailiya. Basi eka tsihufu, kapvatsi mndru djo disauzi, hakauha pvala mndru mzinga hafu. Hayi, wakombo zindru za Abdallah, joka wana Abdallah ngutsungo wana mvu za bure. Wakomori nde lilo, eka Abdallah za kweli. Wana ngamtsungo wana bwana za bure, wakomori kwatsina haja nani, kwatsina. Ngaswamba Abdallah. Ah, ndani nyinyi opposition. Voilà. Nyinyi zo mwana wanu bahi. Voilà, parce que e population, iyo nde ko uhima, ibadili ndrongo, sha tsi wandru wararu. Makalima madziro, makalima yao. Sha izo nambao. Ya ukana, e population. Kango, kaba nungu accuser population ya ukana. Non, population ya Komori. Yo tsuka wa accuser, ngamambo ezi ndrongo udjira mwe dunia. Ah, mbakare kwa Komori. Yo ka udja. Elewa, tsi nde harimwa Komori, nde harimwa dunia kamili, harimwa dunia kamili, bo ubeidi, elewa ndrongoo, upande uwo, ye population nde ibadili yo sirikali, ye population nde ihimisa sirikali, ye population nde protéger. Shaka nde huru madhwamana wa watrendea, wandzo wabadili si wa upaka, pvanu hata si upaka, ishezo mpambiao. Wamba opposition kamtsi ma crédible, kamtsi ma crédible. Izo kweli. Sha pvo ritso ma crédible, hata population ketsi crédible. Bali pvala hena mndru, bien sûr, nde pvanda rulo pvanu. Ya hwefasiri yapvo, Azali kutso ribale heli unafanya izo adjoka handza. Il suffit le jeshi limhumilo dingoni. Au ba, mana katsina ranya. Katsina ranya, wamandzao, maranya walemewa, hata wandru walo harimwa lijeshi lotsi pia walemewa. Sha, wabadwa mfiya. Non, tsuka pvo riswa tama. Ah, ika ngoni tsoka. Murambe, non, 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 non. Ketsi ladhimu, ketsi ladhimu bika pvo fasira pvo riswa tama. Kangamwambiyo ukana population kana ufanya ndrongo. Ngamwambiyo bo ketsi ma crédible. Azali ketsi ma crédible. Non, non, non. E sirikali ketsi ma crédible. Usitarajamu hena mna wojo. Non, non, non. Usitarajamu. Fasiri hindri mahususu wewe. Usitarajamu. Tsikandza nihonese yapvo, efasiri yapvo. Ya ukana e Komori yahatru inu. Inamna ikao ndo raumbishiha, riumbishiha namna pvoko, Allahu yaalam, waye she Mnyezi Mungu ndo udjuwa. Kushiya, pvanu handza rambilane za kweli. Wanaelewa? Wakati Sambi yakahudja pvanu. Wakati Sambi yakahudja pvanu. Kudjaka motro mtiti, sontsi penga ritsano madwanzi ngasi mapvo mana, ufanye hazi iyo. Sambi hamba ndrongo hindri. Hamba ntsi mharane justice, ngami mharane injustice. Nde ya juzi inu? Nde ya juzi inu yakahudja. Ngadwana. Ehe. Basi wandru wakahamba hindri. Sambi ye hidja, kapvatsi mndru subutu ya suwe Sambi parce que population ngiyo derrière lui. Ewa, pvanu Sambi apvaha inu hundrwa ni hadisi ya Alexandre. Katsele wandru. Mnyezi Mungu na uswamihi. Population wamhimilia ntso, ntso. Mnyezi Mungu na uswamihi. Hadja kapvatsi mndru na hadja naye. Ani katsele wandru la zida, leo ngo pvenu ze kweli. Non, ani, ze kweli. Matsumati tu za una haramu. Na haramu. Izo nde ze kweli. Izo nde ze kweli, bo bei. Heni pvahanu mndru adjo upvira. Kuna uona kapvatsi dadi. Ra mndru mdzadze, ra mndru, Mnyezi Mungu ngudjo riyaoni. Ayi, Mnyezi Mungu ngudjo koparo sisa ndrongo harumwa ardhi inu tsena. Kana usisa, ayi. Mnyezi Mungu kana paro sisa mvua ya magaya pvanu. Izo kiswa zasa zapvira hale. Ngamhambiyo. Izo kiswa zasa zapvira hale. Eka Wakomori ngwaelewao, ngwaelewao ukana Mnyezi Mungu ndo tsuka udja badili ze ndrongo zinu, iyo ngwana djitoitsa, Mnyezi Mungu ina ndrongo adjo djuwa ufanya. Heno wakati yandzao. Yanirenge roho, apvasa inu kangwandzo. Yarenge Azali, kangwandzo. Iyo kapvatsi mndru koshinda izi. Mana nde udjuwa. Wala le suala kandza risha udja utware harumwa le suala hundja harumwa lini. Unaelewa? She le suala kandza rindji harumwa ye covid, sha uso, non, non, pvanu tsikandza nidje, tsikandza nidje. Wanu ngwamba ukana, wandru pia wapve misaada habari yo opposition, pvanu msaada, msaada, pvanu msaada, pvanu msaada, justement, pvanu opposition. Msaada, pvanu shwindi. Pvanu nge lazima ndo waelewe ndrongo ndzima. Pvanu msaada, ngudjuwe namna ndrongo wadongo hamba. Pvanu izo kweli. Nge lazimu ushemeze, nge usaidiwa. Eka mndru hazinga manya pvanu, wa forme tsena kamba usekuru. Unaelewa? Yewe ngono kwanu wandru watrendeya intsi wakati rilo no unu. Azali ne ekipu yahe. We uzamba ndo nuka Premier Ministre wa Farantsa hazirongowa uka ngapvo djau, ngapvo djau Komori. Yewe huishiya warongowa? Ye kwadjarongowa. Yewe weshe itrendwa ika undru ashifanya. Pvanu le covid ngiyo Mwali bahi. Ketsi Mwali bahiyo, izo ndrabo. Wanu ngwafao Ndzuwani, wanu ngwafao Ngazidja pvanu. Nde covid ndiyo uyo. Yo tsi nde ila hale ila. Ye mesure hindri ni kaondo wa irenga. Leo Azali ngutsuka amba nguono haya, urenge mesure la uyo wa tsena, ya bayi ba ni Farantsa tso baya, wafanya couvre-feu, entsi kamili à partir de 18 heures. Yo juzi, juzi mshele wa djana, wa décréter ze ndrongoo izo. Eba no leo idjoka utsongeza, ike kapvarengwa mesure ilo ndziro, no tsi ndziro ha upeu, sha yo ndziro kandwa saidiliane wandru wapvone, watawele bali nu, hindri, imana tsidjo ba izo za sirikali, nde za nyinyi opposition. Basi awo opposition ya zatru ndi zinu, hamba bahi. Non, iwazo rifanyaje sasa? Nambiye le fuvu linda unilo wewe. So nambiye le fuvu djuka unila nilo. Ngapvo wandru wafanya misaada ma. Misaada ndo na manye. Ama inter ida tso bala manye hende, wala habala mvio ya hahe. Habala matériaux ya hahe. Hatuna matériaux hende. Inyo opposition kamna mbe, kanyo opposition kamna shinda mule. Zindru mbe, kani mfanye msaada. Tsidjao, tsidjao. Pvanu opposition eka ngwandzo ambe he lilo. Pvanu opposition umrindi. Opposition wanadamu, wanadamu. Basi ngamhambi uka ngapvo dhwamana opposition. Ngena msaada ufanya umwali. Eka nde he lilo. Ndo. Hayi. Badi pvanu tsi wamba pvanu dangani. Ndo. Hayi. Mvumbu, eba nga pvanu ngena msaada. Dhwamana opposition mwana mvumbu. Ngena msaada, no. Dhwamana kale, pvanu ile weka hafanya dhwamana opposition mwana mvumbu, ndo dhwamana opposition lo mwali ufanya msaada, ndo. Eka hafanya. Yendo. Eka harenge mesure ya hayi. Eka harenge mesure ya uka mathalani, supposons, leo mi ngampvuo entsohole, mi nihuzao, ngampvuo mkate, entso, agodwa Ikililu. Mathalani. Wanelewa? Non, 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 non. Ikililu, ula dhwamana wa UPDC. Ngamwambia zo. Hazina ura boza nyumeni. Non, non, non. Kawaji, yo tsi ndrongoo ya nyumeni. Yo tsi secret mwa mndru tsoka uyontsi. Yo tsi secret mwa mndru tsoka uyontsi. Yo tsi secret mwa mndru tsoka uyontsi. Nge, nge harumwa ino ndo l'opposition nge. Non, Ikililu ula dhwamana mhuu wahe UPDC. Ndjaparo zidjuwa ka démission. Mimi Razida ndjaparo zidjuwa ka démission. Sha katsi wa ukaya rekiyo. Ngapvo wandru wasaya tsena wadjo contribuer. Badi pvanu mndru ngena contribuer kiasi yahe. Ye wango fikiri ka mi ndjaparo contribuer ndrongoo. Badi tsi contribuer. Sha urutuma, ani, badi pvanu ndrongoo, non. Pvanu mana interdit. Mdjo hena mndru, mdjo hena mndru mdzima. Tsidjao. Yame ngure mwa Azali afanye kao sha harumwa Azali. Sha mtsanganya mfano ino ndo l'opposition. Non, non, tsidjao. Namna mtsanganya mtoze communiqué. Mtoze communiqué, na mtotsanganya na tsena mfano msaada hanu. Karina udjuwa fonctionner. Msaada hanu, usoni mwa maraya. Karina udjuwa fonctionner, he namna kaudi wadjudjibiwa. Dami mimi. Tsina, de namna. Non, basi eka de namna sisi ridjodjibiwa. Ritowe msaada hatru ngariufanya. Sha karina udjuwa ufanya ndrongoo, madhuluma wanu warenge ntsi inu, rionese, wadaba ngono ngono mapesa tatsangu wafanya udjau. Badi pvanu ladhimu yatrende, pvanu mimi kabla rani djadjo ndani yaho na usaidia, nge ladhimu onese hukubali ka nge ladhimu utsahe msaada. Wewe ngo fikiri ukana ye opposition, wadjo roha pvanu leo, mathalani, ribaliye ma carton ya masque, ribaliye na gel, ribaliye mba ngarendao Mwali, hau ngarendao mahalani fulani, waliye corona. Eka kena kutowa mwaka yo politique, zarengo zatsambaziwa. Yapvo mwadjuwa, yapvo Wakomori wadjuwa kapvwa leo wa msaada kandza nde, Maore wakandza nde directement Mwali wa uzia, wakaupvira namna ndo djina Wakomori wafanya ndrongoo hindri. Mais justement, wandzo nwambie ukana, eka ngawe harumwa ntsi hama nde hatru inu, ngandzo udjuwe kana ndrongoo ufanyao, ngandzo zifanye he spécificité hazo. Sha eka wandzo ufanye he namna ya ladhimu, ika udjuwa ladhimu ufanye, hau he namna ushenkeza ndrongoo tsipa, pvanu nge ladhimu uelewe ndrongoo ndzima. Ngamdjonesa mithali ya sasa na udo elewa ze ndrongoo zinu bo Bedi. Djibril. Ustadh Djibril. Wo mndru utowa misaada mindji hana Azali, hane sirikali ya Azali. Ewa, ngokubali izo wewe. Kapvatsi, yo mi zamba rangu hale, tsamba Djibril ye kayiri hana Azali. Ezi ya. Eka ndo msaada ubaliye maranya. Tsizamba ka ndo zindji, tsi leo tsi ndo ndani, tsizamba usoni mwaho. Eka kutsuretene izo nhwambia, wapvo nga harumwa problème. She. Eka basi, apvo kwetu amba ka, na bo zidjo katsizamba. Ndapvo wazi tsinde namna inu. Non, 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 non. Basi tsi sindria. Tsizonesa mdomo. Ka Djibril nge kayiri rahana, rahana Azali ne kipwa. Na Azali kipwa. Pia, hata ke kayiri na opposition. Bien sûr. Rangu naonesa Azali fait ceci. Sha angaliya Wakomori, enamna kaundru wa kutarajamu, emisaada yahe. Uvantara, tsidje uhindrini, tsidje uhindrini. Inu kaumu spécial. Ewa. Inu ngono, ikaumu ya Komori inu spécial. Pvanu apvo sa, ishiya. Pvanu apvo sa ni kontsi wana mbaize kweli kweli izo zo. Ngodjo sha wandru waka uhandiswa mbaka, pvanu besa hulwa ni Azali. Ni Azali. Donc, c'est un peuple, beaucoup haina mndru, hanaye, ntsudjuwa namba maturité, Ntsudjuwa namba maturité namnadje, sha hena mndru hadjiruhusu ke udjo hambe namka undra djukana. Apvo nge, opvahanu kaundro rilio, kaitsi normal. Ya ukana, wade hama nde unu wapeu, hama nda unu. Wandru wadjihundre harimwa isiwa. Ngwao, nga ureme za kweli. Wandru, narambe wo ngwambuka wandru wabaliliwa sha ngwono kana djana tsipvahiza mze wahangu wa Shimbadjini mdhwamana mhuu, haonesa ndrongoo za ukana ngapvo wandru warohao Mwali, washisha harumwa midji ya Mbadjini ila, itso tsi Uroveni wala Shindini. Masihu, ngapvo wasao masihu, ngapvo. Wasiyao na izo ntsi pia. Sha la wetsena ngudjo angalia erreur, mongoni mwe erreur no umavu wa akili, wahondro ndisa we ntsi inu. Eka wende mundru hata wono warenge mndru, wombe anda. Ombe ho polisi au gendarmerie. Etsena kapvo ulaba. Ulaba, djumu ulaba. Ngwamba ho polisi, au nguda supiza ndo lo polisi. Eno nga mwando ladhimu waifanye, wetsi mwidzi. Nwambe pvanu ko ngudjo ka protéger, ya protéger wandru, ya hifadhwi wandru wala. Sha tsi nda tiye, eka tsuka ngeno wade, nda tiye wade wo pvanu, ula pvapvo. Yapvo eka ombe ha reka, reka ombe ha polisi, reka ombe ha gendarmerie, wo ulaba mhuu, ndo wa ufanya. Iladhimu apvo wamrenga, pvoko wutsi malfaiteur. Ngonelewa? Ayi, wa masandahe, zile ze kweli. Masandahe. Masandahe, kwatsufikiri. Wafango wafa réagir, hauka ngwa inde djo djibia mndru fulani. Iladhimu kwa wandru wao warengwa directement wapvehwa pvanu, harimwa lapitali, wafanyilwa ze test za wangaliwa. Eka kwatsina uwade, washiliwa wende zao, ko kwadjafanya dhambi tsela. Eka ngwaono uwade, esala wangaliwa watretewa, nge wadjua hundre sanction ladhimu. Sha eka wende uwarenge huwatrio polisi. No polisi ula kutsu contrôler mwanadamu ndji hotsena. Wo parisa mndru watsongwa mrengo wa mtria. Yapvo kwadjasa tsamba zo wade. Yapvo kwadjo na beka wandru ndzakili. Omwe madhwamana ngwa hatwari ma hatwari, nane hatwari rema mwe. Ayi. Ya, tsonambia pvasa inu, engono kabu ya akili. Ayi. Tso djitamka wewe. Mwambe kabu ya akili ni djuso mhono. Mana mi tsamba yo tsi akili hata. Shaka ulazimu. Mitsi warongola mitsi ndawo. Basi mwandzo nhambiye ukana. Sha yo nga, yo appréciation. Pvanu mi ngam apprécier lilo. Wo ngwadjo apprécier namna ndrwadjina, wande. Hau wanifunge. Wo ngwadjo shinda wafanye zinu ngombilizo. Ngonelewa? Sha mi ngamwandzo nwambiye ukana, iyo tsi akili. Kamna udjo urenga mndru. Mndru mwamfunge. Na pvala isha tsunga zamba mumfunga nge mkinisha uka ngena corona. Bahala wa Mwali, mathalan. Baba corona ke kambara mamatela ke ketsuro. Ngonelewa? Bahala wa Mwali, mathalan. Yo exemple ntsongo wonesa. Halafu ho mrengo, ngunwambeho polisi. Halafu esa ila uyo, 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 uyo. Ngudjo dahundre kabala mhontsiyo. Ngapvo mndru yasafungwao. Yatsula hula wiho. Sha wa mparso ndziani. Eka kweli ngeniyo, ngwedwazo kapvo ngo mtiyoyo. Eka ngeniyo, ngwedwazo kaini pvahanu, ngapvo itsamba za pvahanu wendjo polisi kaundro mlio. Yapvo ngwarumia wakili. No. Razida hamwiso ya mwiso lani, ba message ino watobeshea, omesi kaya o, ndo ajero, ndrongo za wada manda zinu, wabake serikali kwatsufikirilia. Antake dhwamana opposition djobeshea dje makungumanyo ya he dunia, ni hatwari reme wa Komori makati yanu, we serikali tso urongoa ya Saiduku. Mi zo ndjo ambia ukana pvala mfikiri kama, eka ntsudji tromper harumwa sharia. Waheya ndzia ziruhusuo. Circonstance hama nde rilo nayo inu, yambwao ingérence sanitaire. Kwatsina besoin ya utsaha ruhusa. Ewa. Kwadjatsukana besoin ya utsaha ruhusa. Parce que peuple comorien, inu peuple parmi les peuples lwa harumwa dunia kamili. Na wo ngwajere we dunia kamili harumwa upande wa hunono. Ngoparo makungumanyo wadjivurize harumwa entsi, wasaidie peuple ya Komori inu, mana eka ngwandzo walinde. Eka ngwandzo walinde. Wandru warenge ntsi, wayendesao za nvu yezi Azali. Ndo wapare, kwana kudjo paro djo wapare. Ngwadjo amba namrere mapesa. Zo nde ngwadjo hamba. Namrere msaada fulani. Parce que c'est du corona business. Namrere msaada fulani, namrere mba hindru fulani. Sho ukana mdje mri assister. Mtsidiwaze kabala récemment, ntsambe se wala tsishiya ndrongoo, ya uka waka wadja, wa demande, wadjambilwa no namzie, namwende zanyu. Donc, awenge, wakati rilo nuwo unu, kwa utsi wa ukantsiritse, surtout mndru adjanda ka, wo wade wo koko tsina beya mahususu, wakati rilo nuwo unu. Rwa titi, rwa hu, rwa lo na ezi, rwa tso na ezi, rwa lo prison, rwa lo malahoni librement, tout est possible. Donc, zo ngizo possible wakati rilo nuwo unu. Donc, awenge, uhamba ingérence sanitaire, ngamfikiri ka sa raswili harumwa daraja iyo. Ilazimu, parce que ntsi tsi nda inu, madhwamana tsi nda wanu, Ndo wadjoka utsaha solution. Jusqu'à maintenant, kapvatsi ta plan. Wanyu opposition kamdja paro kubali ndrongo ndjema Azali wafanya. Non, pvanu sa suala. Non, non, non. Ani nga mambo. Pvanu sa suala. Djaisha mbata mwa harumwa kalima dzima pvanu waonesa mba ndrongo ndjema wafanyao. Bali pvanu mi tsi ndo djoka wonesa ze ndjema zahao. Kati kwatsina ndjema. Non. Djamba kwatsina ndjema. Sha mi ye rôle yangu tsi wonesa ze ndjema zahao. Ewa, rôle wonesa ze mbi zahao. Ah, bien sûr, parce que mi ngami opposition. Ewa. Ayi, yapvo mkotsi ndo sifu ze ndjema zahao za barindi. Yapvo ntsudjuwe rôle yangu hata. Ani beka warende ndjema au kuna uzamba wewe? Non, non, ntsina uzamba. Kutsuzi wewe. Ntsina uzamba. Yo tsi de ndrongo yangu. Eka huzamba, eka wafanya ndrongo fulani, ngamdjwamba ka, yo ndjema eka wazirende. Ewa. Sha be shinga mzidjo ntsina uzamba. Yo tsi de rôle yangu hata. Apvo tsi mkalimani wa sirikali. Non, non, non. Apvo tsi potea. Marahaba, bwana. Mimi ngamdjo hamba, na apvo, wo ndo pvanu wa lazima wa profite wa corriger. Parce que mdru shiliya ye huremo, esha tsongeza hurema. Eka humwishiliya pvo ngo ndo wa corriger. Sha wanu, kwaishiya kwaono. Wanu sirikali ya. Ayi. Kwaishiya kwaono. Wa Abdourazak Razida, hauhura male suala na masuala djindru wadjo, kana zida karakazi ziwa, sarfa dakika 25. Nusu ya hawa Komori kwaonesa ukana opposition wa déserté. Randzi Abdallah Abdou Hassan ne madhwamana wahe daula haki wazingarwa. Wishiya djana hata nono, hadjitamka harimwa shabaka la internet ya. Hakaonesa ukana opposition mdanganyiha ukana mrenge mdru yatsusoma, hamtrendeyani. Ngena dhimwa pvaha inu mtsileze buduki mwende zanyu holiho, shefu hanyu Abdallah aredjeziwa. Epvanu opposition nganyinda hupvi apvaha inu, kirasmi. Iho mzingaro wa Abdallah, hudja Sabikia, hudja Zainu, hudja Muhamadi Mwana. Mvumbwa wala zingaro nyumeni, ntsuvumbwa wala lohula, wazingaro harimwa bwana inu. Docteur Youssouf Said ngari ma contrôle judiciaire. Nano wasaya, eba wandru hamanda wao nyinyi opposition. Ndo djitamka dja harimwa suala mada linu. Nane hawa ili iwe makati yanu, enyi opposition apvaha inu ngamsuspendeo. Mwonano yahanyu ne corona, ipvanu nganyina mwendo hindri mbali yo makati yanu ridjuwe. Ye plan opposition mloni yo kana corona inu kedja ka prévu lo harimwa ze plan zahanyu, mdhwani harimwa ze fikira zahanyu, we hala adjivuriza. Enyi opposition ngamna réflexion hindri harimwa zinu ngozinu. Nafikiri kama corona nge pvanu rangu hale. Sangena mwa. Sangena mwa, sangena mwa. Kana, pvaha inu. Donc, apvo nge utsiambe kana kedja ka ya prévu lo harimwa nini. Pvanu ngapvo ndrongo kwe ndo ntambisha mbapvi. Ndo tsuda bana mdévoiler ze plan. Epvanu ngari dévoiler ze plan. Djaba mdévoiler ze plan. Eka mba narambilwe plan yahanyu mloni, apvo mba ri dévoiler. Sha pvo huyamba shikomori. Ze plan, ze plan secret zahanyu. Apvo nge, ye muhimu yahatru. En tout cas, si karitsu mwishiliya nono. Eka nono, ngari mwishiliya, mi ndja paro mwishiliya. Zabari. Non. Non. Tsi mdru wakandwa mwishiliye. Non, non, ndjaba mdru atsi tsamba mimi. Zabari, utso mwishiliya, bahi, kutso. Non, non. Eka husa hudjuwa izo we, ye message nda transmettre wa ne mdru, yapvo husa hwelewa ketsina faida wishiliye. Message dje, wandzo wambe nono. Tsidjuwa nwambe namnadje. Ndja ntsorongoa shizungu, mrongoa shikomori. Eka husa hwelewa mdru, izo andzo ende yahambe, ngozidjuwa ngozielewa, yapvo ketsina faida wishiye, yapvo kosa ngozidjuwa ngoyezelewa. Atafsiri nono. Atafsiri ya ukana, iyo, ndjadjo mlinda mbe ndrongo ya nyumeni. Hau yambe rivurize ze bunduki, si ngarisina bunduki ngizo nda. Ani mvurize mbwana, rivurize mbwana zabari. Eshefu wanyu azingarwa. Epvanu, Abdallah eshefu watru, non. Abdallah Abdou Hassan, latsi shefu wa opposition. Yapvo ndimana ndzo nonese kana, yapvo ketsina ka faida kani mwishiliye. Eka harengeza kabla Abdallah. Ola nde shefu wa opposition. Apvo no mangu djitrompe. Ola, tsizamba kado shihwi na djana. Apva mapvaha ika dja paro isha izo ramba pvanu. Abdallah Abdou Hassani, ola mndru yatrendeya hindrini ya mouvement ya société civile, qui n'a rien à voir avec ze politiki. Sha ndo ukana ye objectif yahao, ngelinganao mbapvi ne ze objectif za ze parti politique. Parce que muhimu ya hindrini maesha mema, mkao mwema he mwana mkomori. Yo nde muhimu yahao. Kwatsina uka Mamadu, hau Abudu, hau Saidi ndo urumwa. Sha maesha mema yakana mwana mkomori. Izo nde mbwana nkuu yatrendwa na Abdallah Abdou Hassani, e daula ya haki. Msukari mumsacrifier, mumtwafiye. Kapvatsi mndru yamsacrifier, parce que wola karidjaka harumwa hindrini ikao idzima, ila nde société civile. Raye, rasabikia, mdzadze mwendza irumbi, rikadjuma utsozamba. Wala tsi wandru wa politiki, wandru watsirenge eze mouvement social. Apvo narambilwa kausuka ena masiwa ula wahatru tsena. Hayi, woko ngamwandzo ukaye na mouvement social, idjo kafanya ndrongo Komori. Apvo ye opposition, apvo namrenge kausuka na masiwa ila yahatru. Donc, izo tsi zahatru. Ani, ngonelewa. Nangiyo sawa ne ze Jeunesse Azali, ze Sindekina, ze Non, Jeunesse Azali, ani ze wa mouvement, wandru djina. Non, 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 non. Mouvement mashababi. Yo no nga tafauti. Ah, non, nga tafauti. Yo tsi sawa, oh. Yo tsi sawa. Eka hamba wanu ka wanu Jeunesse Azali. Wao ma jeunes wa soutenir politique ya Azali. Yo tsi sawa na mouvement Daula Haki wa soutenir mouvement opposition, non, non, kwa soutenir opposition. Ewa. Non, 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 non. Ngwaremao he namna entsi yendesiwao. Na ritafautishe ze ndrongoo izo. Kwatsu soutenir opposition. Yo nde mana komi hamba ukana, bo Ubeidi tsi zamba pvanu nkado zindji, ya uka pvanu henu wakati ye opposition, wadjo ula wadjitiya ho ndziani, ye daula ya haki, na mdzadze mwendza irumbi, kwatsina wadjibu ya uka wadunge. Ewa. Na eka wowo wasi ho ndziani, ngwao harumwa inini, esa ila, ye politique, yoko nda dans l'obligation ya undjia ya saidie, parce que ula nde raia wahe. Donc, yo ndrongoo mbili za tafauti. Eke juzi wasi ho ndziani karidja monana. Wasi ho ndziani, wa tente wasi ho ndziani. Ngamina twamani izo nge wakasi ho ndziani, wakati wa ladhimu wandru wandjie, wadjoka wandjia. Eko wa siasa wadjoka wandjia. Wadjoka rindjia sontsi. Sha, iyo taratibu yahao, iyo ndrongoo yahao waka wa organiser, waka hoifanya, pvatsina kawarilishawiri. Donc, iyo ndrongoo kozo fanyisha harumwa dunia kamili. Société civile, yo so ndziani, pvatsina parti politique. Sha eka wasa wasihi, wandru waelewa, esha tsungu za so ndziani, ndesa wandru wontsi pia wasihao ndziani. Wandru ndo waombisa. Donc, zo tsi ndrongoo, ya uka izo ndrongoo za mwando ni harumwa, zifanyisha harumwa dunia. Donc, awenge, wandru na watafautishe. Ewa, wandru, parce que wandru na tafautishe, Abdallah Abdou Hassane, eze mbio zahe yakaufanya, eze mbio zahe yendao, ula ukana ngo prison, sabikia, ze mbio zahao, uka undru wazifanya, no wazidunga wontsi pia, kazidjakana caractère politique. Même si ye résultat yahazo, omwisoni hazo, zo udja na caractère politique. Parce que kamwe nde mwendo hata zinu ngazibadilio, yapvo ngazibadilio politiquement. Yo ezi ndo yabadili. Ya omwendo yo politique ndo yabadili, ya maendeleo. Yo politique économie ndo yabadili harumwa ntsi. Donc, apvo nge iyo ndrongoo mbili, iyo ndrongoo ya tafauti. Bo, wandru walo hunu wambo kana shefu wa zingarwa, wandru ka wa tromper, non, wenge kwa tura shefu wa daula ya haki, hazingarwa. Iyo tsi problème. Apvo nge ngarisi harumwa sisi, wandru wahe parti, ze parti politique, wandru wahe opposition réellement, ngasi pvanu, rikana shefu hatru yakazingarwa, amba Yusuf Saidi. Ha? Uri mkubali, wahatru, ukaja harumwa ya ndini ya daula haki, wa dhwamana, wahe Union de l'opposition. Ende, parce que ili waze ndrongoo na kabula, hadji manifester, yo nde namna, ketsina tamba tabu itsuka uyontsi, wisho mdjaradja, wavumbulwa ni procureur, ngonelewa. Donc, sha, on peut pas mélanger tout. Wandru watsirenge ndrongoo za société civile, wandru wazitriye harumwa siasa, wandru watsirenge za siasa, wazitriye harumwa société. Le swala linu ha mwiso mdjobe hadjo mzinga roho wandru wanu mkondamne, Ngarikondamneo, ngarikondamneo. Unambiye mba ndrongoo ya upeu, Abdallah Kanzi wa Kanzi ndiye aifanya. Mana mi ntsudjuwa. Unambiye mba hindru ya upeu, waparihana, wandru wakadubo ndziani, waparihana niyo, ye hindru. Mana wo journaliste, wo uka harumwa zi, tsikaya wakana banderole, naona niyo. Mimi, naona niyo. Ewa, banderole yo huwa mndru afu. Sha mtsudjuwa za dunga yapvo. Banderole, basi. Ye banderole wayona. Yo ikana produit chimique. Ya utsongeza wandru wafe. Eka mndru hayono matsoni, matso ya zubihe yafe. Donc, yapvo, mi ntsuna, ye pvanu ya djoka utsongeza na beka ngamremo, eze ndrongoo zaha. Non. Thumma ngasi ndawo. Ewa. Harumwa ze ndrongoo wakandza fanya. Yitsi ndrongoo yo kari, parce que kartsuona upeu no ubi wakandza ufanyiwa harumwa entsi. Zo raka kartsuzidjuwa. Eka wo ngwazidjuwao, wawarenga wafunga, izo zahao. Raka djadja tengweni. Sha jusqu'à preuve du contraire, wakati rilo nuwaono, raka ridjaona ndrongoo mbi zakahandza zifanyiwa ne daula ya haki na mdzadze mwendza irumbi. Katsi ndo tsokaya, maesha nayabadilihe, maesha madziro yalo harumwa entsi yahatru ya leo. Basi nda, procureur wahe jamhuri ha mwiso hadjitamka honesa ukana, yeye kadofanya siasa, sha nge pvala hasibabu le sharia, haonesa mijarada mindji. Ye ba hurengedje makalima ya procureur ne conférence yaifanya, yaka utekeleza mifumo ralani hudja, harumwa le suala ni wilo wilo lunganya ho, na ze ndamba wanu. Mimi zo ndjo hamba, na nimrenge hanywani. Mrenge hanywani dje? Ngamumrenge hanywani ukana hamba, ya uka eka katsufanya ha siasa. Katsufanya siasa. Sha pvangu ye hikima hangu ni akili ya hangu, il manque du professionnalisme. Ayi. Ah oui, ndo ntsu wa uredjeli ngoli, utsishangaze. Il manque du professionnalisme. Procureur. Procureur. Namnadje? Parce que un procureur de la République, eka sa hakantsi ngurongowo, pvala sa ngwambo ndrongo zilo harumwa uhakikifu. Harumwa ze ndrongo ya zilo na ushahidi. Zilo na ushahidi, yazirambuwao, yazidjuwao ze ndrongo zo. Procureur kadjamba ndrongo zo. Ngaliya, bo Bey, tsifanya manga tsabu harumwa le suala. Ngambe non, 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 non. Tsabu ngamuzizo. Ngamwandzo nuhambiye wewe. Ngamwandzo ndredjeze makalima yamba. Pvaho wewe, unambiye la kweli. Nami, hashi. Ah, ngamhambiyo. Procureur hamba ukana, wapvehwa 21 000 euros. Ye mndru apveshwa zo yo hambwa député Mumini. Wo mndru wa mouvance présidentielle. Entsu ya pvili haimi hamdjibu. Ye hono procureur yamba kamndru na ndjibu, hampara hamconvoqué. Uzidjuwa kamconvoqué, au kadja mconvoqué. Ehe. Ya manque de professionnalisme, zila hamba. Parce que hakaza mndru ndrabo, ilazimu ziwaswili pvahanu. Mana pvo mi ngamwelewa ka hamkaza ndrabo. Mimi personnellement, akili yangu yamba uka hamkaza ndrabo. Apvasa na pvalo na ezi, udjo amba kana, non, ndjamkaza ndrabo, apvo ngo subutiro nifubwa nayi, apvo na nuhurenga apvasa nuhufunge. Ngudjo, parce que zo ngudjo shinda. Watsina ta problème. Sha yudo udjuwe ma profession yahe, neka ike lazima ikentsi yedi. Sha rangu amba kana nga umndru arenga 21, yanikwa 21 000 euros. Yanikiwa zo, yamnika zo, yanikwa zo hamba député Mumini. Nguzanyi, so afanya bundjilwe na Barwani, na mndru amba tsidjibala vumbulwa ndopvi tsena. Walifanya pvanu fulani, ado décrire hata ze milieu. Ngwanelewa? Kapvatsi hata ndrongo ndzima yo ndri yakayo kweli. Hazamba pvala ndrongoo, ya ukana ngapvo 12 jeunes wa makamion. Heni mndru anikwa 100 000 francs. Ça fait 1 200 000. Nguwadjuo. E wandru wa waconvoquéwa ni procureur. Uzidjuwa apvasa inu wewe, e utunduzi wahaho, ne curiosité nkuu yahaho, uifanyao. Wandru wa waconvoquéwa ni procureur. Ndjahundra kadjanifusha ka convoqué. Donc, yo manque de professionnalisme. Parce que enge aka mndru wa, eke enge ngufanyo hazi shi professionnel, wandru wa ikao ladhimu ka waconvoqué. Yende yadjuwe, e yamnika nindo, e yamnikwa nindi, ye objectif ya hundeni. Est-ce que mkaudjuwe sha tsongeza mwandzo mnafanya zinu? Est-ce que kweli mkandza mde mwarehe mtsanga? Est-ce que mkandza mde mwarenge wandru? Ezeno, ye objectif wandru wa urengwa hindri? Sha kadjadjo hamba ba yambe kana mrenge mapesa muyale. Ngonelewa? Ike yapvo afanya hazi ya za kweli. Non. Pvanu baishe acte rake djafanyishiha. Sha nge ladhimu udjuwe. E acte pvahanu atoma kaundi ya waswili. Yo ndo pvahanu wadungu ka enquête wisha wandru wendji, wandru madjana na madjana ngwashindo harumwa enquête fulani opvondze. Wala wandru walona mndrini ya témoignage pvahanu. Ula mnyanya, yatsoka hamba pvala bahi mani. Hadja hamba pvala tsena. Yo mi ngami confirmé ka yo ya ndrabo. Mana yo ini concerne mimi razidja. Ewa. Ngonelewa? Ahamba ukana, mababa kwa opposition. Wapashi ya katikati ndzidu. Na yo ya Maître Mahamoud. Wakahenda Mbeni masihu, wenda harumwa dalao. Kapvatsi mndru aparo nuna Mbeni masihu. Ewa. Hanivubwa le dzina lahangu. Iyo, ntsu douter, ndrabo. Iyo ndrabo. Halafu ngwandzo nambe ukana, katsufanya hazi shi politique, sha ngufanya hazi shi professionnel. Nimreme kado ka kweli il est vraiment professionnel harumwa hazi yahe. Non, il manque du professionnalisme. Donc, un procureur de la République, eka sa hende mwendo hata ngurongoa, dangali, haina usiku kubuka bokosa, wamba procureur harongoa. Sha eka ngurongoa, apvasa harongoa ndrongo zilo na harumwa uthibitifu wazo, ye enquête imenewao, yende hata iwaswili pvahanu fulani. Sha kana udjamba ka wandru 12 wanikwa mapesa, kadjaparo wapara. Mndru yanikiwa 21 000 euros, kadjaparo mpara. Ne mndru ahime ntsu ya pvili amba izo ndrabo. Mimi, rikao nda harumwa dalao. Na pvo yo tsi haramu, yo tsi mbe nda harumwa dalao. Ewa. Mana katsudjuwa lo dalao la hindrini. Yaka ulivumbua. Sha ndo ka ze ndrongo, ye muhimu, yo ndrabo. Ngono, kadjaparo nda harumwa le dalao ilo. Wewe uvumbulwa kaukana, amba tsambilwa kakana drapeau. Ah, mi no mbapvi zo ndrabo. Ngonelewa? Yo, yo, zo ndrabo, donc, yo, yo, kidjaka ladhimu amba tsambilwa. Ladhimu harengwa mdjo na tsaini djo sha tsungeza harengwa. Basi. Sho kuambiwa wandru wakana drapeau. Apvo ambiwa wandru kana mabika ubedji sha tsungeza harengwa. Haparihana na drapeau. Yo kidjaka ulazimu yambe, quand quelqu'un il travaille professionnellement, ye kamba zinu ngo kara kati sûr nizo. Sha tsambi hari. Non. Procureur kadjwamba hari na. Non, kadjwamba hari. Na pvanu mndru na zitsaini zidjuwe. Utsizambe kara kudja sahwa zidjuwa. Ça, c'est du professionnalisme. Donc, apvo eke kamba katsufanya hazi shi politique. Sha katsufanya hazi tsena. Atukana fanya science politique, kautsa fanya politique. Non, pvanu itsi wafanya u politique, Azali afanya u militaire. Mimi tsifanya télécommunication. Mamadou hafanya agronomie. Ngonelewa? Na ndo mwedja tsena. Anisa hafanya philosophie, professeur wa ndini. Wao ndo wandru wafanya science politique, walo Komoro wafanya politique. Bongo washashi. Hata ntsudjua ndo mwedja. Ngonelewa, ndjamba kapvatsi. Tsamba ntsudjua mdzima ndo mwedja. Ngonelewa? Abo wafanya droit, wa droit, wala dja, wala dja, wala dja. Donc, abo nge ketsi obligé yafanye science politique, yafanye politique. Sha tsirenge côté iyo. Sha pvangu ngamwambiyo ukana, sha abo utsofanya shi politique, sha kutsofanya shi professionnel. Na we mérite ufanya hazi shi professionnel, monsieur le procureur. Wo mndru ladhimu ufanya hazi shi professionnel. Itsike laha. Itsike ndrongo za hamba ndrongo djau, pvo kwentsi wa pvili, wanu ngwadjo répliquer, waonese ka ze ndrongo hamba katsina tamshendji. Parce que abo ngo pvwe profession hazi, ngo iposheo. Ngotsongezo maudu wandru wende ke kwa subuti, bo beyi, redjeyi ya pvasa inu, wende wamtsahe, umu interview, ke pvala interview yahaho, wamba ndrongo fulani, hata fulani, hata fulani, ze ndrongo zila zamba pia. Eka usa urassembler ngona zelema. Ngonelewa? E wana washamba wavumbulwa wadjane mapesa. E warengwa. E mwanamshe mwikona mbwa bale mapesa. E harengwa. Mumini yamba kana hanikwe mapesa. E humrenge, e humwishilia. Ayi, mra ndrongo ziko kaya. Sheka usa udja umi pvala urongowa, no. Pvanu, zo kweli, karitsina mba ezi itsoka uyontsi. Ewa. Sisi karitsina ezi, walona ezi ndaho. Ili mana zo nhambe uka pvanu, déjà le fumvu la hatru nde lindo tso hamba. Alino. Wo hamba, mtsango wa mida déjà, no, déjà yo tsi mtsango mtiti. Wotso subuti rime dja urizambe. Wo tsi mtsango mtiti. Ngarilo nao. Donc, wo tsi mtsango mtiti. Nunga rihima rusubuti rizambe. Donc, apvasa inu, justement, justement, non, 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 non. Abo, yabo raha kudjarambuwa ze ndrongo ka undo zidiyo. Abdallah, katsufungwa ha itrendo afanya. Na zila mbao. Ndi zila mbao. Ewa. Tsi ndelilo? Hamna iyo. Ehe. Yabo ngono kayo ntiti. Bo inu ari mkuu ye, o mzinga mloni wo ye. Hayi. Badi yo, badi yabo, badi wanu ngondzo, wanu ngondzo nuhambiye namna dje. Badi ezi alama bo zontsi pia tsonesa zo yabo. Harumwa ze ndrongo zontsi pia. Pvanu kapvatsi raha, kapvatsi mi ngamdjo ona mndru yaparuhana mzinga pvahanu. Yaparana kupukupu ondziani, nyamba libale ngondzo areme wandru. Ha, kino kuzo nchesio. Apvo nge, eka ngwalindao wazione izo kwana uziona, mana izo karitsina izo. Marahaba, bwana Abdourazak Razida, ikayao ukubali udjibu masuala yahatru. O, ngadjo kaza kifu pvanu, ikao ukana suala kana mtu kazi kana tekeleza. Udjo nika dakika mbili ula ho wakazi ngeriba mpango hatru kwezi, bwana Abdourazak Razida. Mimi, izo ndjo hamba. Opposition ngiyo pvanu ngiyo jadidi. Opposition ngiyandzao entsi inu. Zo radjo shemeleza rizambe ndrongoo. Yo opposition kamili. Azali usanga wena entsi. Ba ishi karidja hukubali. Sha udo loniwa. Entsi ngiyo harumwa hatwari nkuu. Ngiyo harumwa hatwari ya uka ngapvo wade wa pewu uranganyao. Udépassé. Mndru subuti alo mhono. Abo Azali adépassé. Dépassé ntsi, yo kapvatsi mndru tsudjuwa dépassé ntsi. Mndru subuti alo mhono ashemeza, a demandé aide. Situation ngi sous contrôle, bo. Ngonelewa, a demandé aide. Ili wandru wasaidie, montsi. Ya pvili, e maesha kayatsi mamu. Zinu zodungana zitrendwa. Fikiri kama juzi tsiwishiya, amwa interview yaho na Fazwili, ka hikima ngungu yo ndjema. Wamali wabaliliwa, kwatsudjuwa ubuje. Sha, omsaada waraliwa une sirikali hindri. Apvo wantsoma laoni hawo. Est-ce que c'est pas la mort lente de fanyiwa yapvo? Ani ngamtuhumu hao? Non, tsuka ngarituhumu. Yewe kadja tsi urenge tsi hwatso ndani. Kutsudjuwa uro. Kapvatsi shahula shahula. Ntsuhunika me shahula wahala. Mwandzoni wenife. Ya, mwandzoni wenife. Au basi. Mort lente. Est-ce que tsi ndiyo? Ni ladhimu wandru waelewe. Uka iyo dina utsini mwana kauladhimu wafanya. Ndo wahundre méthode ya ufanya. Oui, c'est bien. Wandru waconfinewa. Sha eka wandru waconfinewa ne dungane ne zitrendwa za ladhimu. Sha itsike wandru kwatsongo confiner wandru parce que nganya cravache na mizinga na mikwadju na ndini, mdunge wandru mwafanye ni udjuka urongowa nafanye dja. Ya mwiso, kaende mwendo, wandru waparisa mndru, msoupçonneo, sabe ngamdru mwambeho prison. Au ngamdru mwambeho polisi. Na mumbola Peter ni mwende angaliwa randzi. Eka katsi mwadi, mumrenge mumfunge eka ngamwandzao. Sha eka mumrenge mumbe pvanu amandiho, pvala ngamdru mwatruwa lo pvala uwade. Na wariswamihi, she tsi nuna kauladhimu wafanya. Donc, apvo nge rombe Mngu eka Mngu apvendze, entsi yahatru Mnyezi Mngu yayauni, yariyauni, ba pvahanu riliyo ngasi taabani, sha ngamtsudjo redjei pvala, ya ihadisi, na yamba pvanu mwandoni, ya ukana sidjeri waswili pvahanu amada pvala ola namba ka ye Misri, ya ukana wandru wahimiswa mndro na bwana mndru atowe riali 10 hule roho, ini mndru aregeze riali 10 zadunga enza enza, ula hangamia pvala haulwawa. Ngonelewa? Na hena ndrongoo zo tanifanyiha he zindru za. Marahaba, ya mwiso, bwana, na kaudwa za ndrongoo. Ya mwiso, ndjo amba mna hadisi. Pvala Che Guevara. Ndjo Che Guevara. Ndjo Che Guevara. Pvale ya mdénoncer Che Guevara, wakati alo Bolivie, alo harumwa ye bwana ila. Ula mndru yakaudo lela magondzi na hauzisiwa wale sha tsongo zaka mdénoncer. Ambe mizinga leka utambisha ze mbuzi zahangu ne ze mbe zahangu. Wassalamu alaikum. Bwana Abdourazak Razida, ntsi nyo kayo. Ndo wahira ye makati yanu. Ngedjo holo makati yadjao, kauri mvinyo. Uvuriza mzinga makati ya mwiso yanu, sha ngaridjo itekeleze makati yadjao, wandru subutu rambe ukana yangala, na tsena yangala kabisa. Wandru makarudunga harumwa ye Mitsamihuli FM ye makati yanu, ngadjo mshukuriyani, harumwa ye Radio Kazi, ukana mpango unu, ngodjo upvira, au ngopvirao ha ndzia za mubasharatan harumwa ye radio djihundra harumwa mdji wa Mitsamihuli, na le Mitsamihuli FM, udjile madhwamana jimla wahe radio yinu, hata mpaka nde yapvo mwanama Ali Abdu Mkubwa harumwa ye cabine technique. Mimi Ubeidillahi uliyo wa Mshangama wa Hathumani wa Yusufu wa Fumbamba, eze djamaa zilo Mangana na Ngazidja, au zilo hunu masiwani, ngadjo mwambiani salama, ahsantum wa ila lika, marahaba mendji.